Paopathon ibotona na tu Sirait. Di hita, asa udur ma hita marbaris mangadopi hulahulanta Sihotang. Alani i tulang, andorang so ro hami tu adopan ni raja i, marbaris ma jo hamu nian tulang, buti denggan, asa huboto hami haroronami. Alani i tulang, naung sahat tulang, naung pinasahatmuna pasupasu tu hami ianakkonmuna Mardaun Sitombuk Hutagulu patoluhon ibotona. Alani i raja bolon. Gabe. Ro ma hami marsomba tu adopan ni raja i, pasahathon dalannami marsomba tu adopan ni raja i. Dohot pisopiso na pinasahat ni ianakkonmuna, las ma roha ni raja i. Alani i raja bolon, tulang, 10 jarijari pasampulu sada simanjujung. Ro ma hami marsomba tu adopanmuna i. Bane ma roha ni raja i, tulang i, manjangkon hami ianakkonmuna marga Simanjuntak. Di siala ni i, amang parmusik nami, naeng pasahat pisopiso ma hami dohot marsomba tu adopan ni raja i, tulang nami Sihotang. Asa baen dang atusi. Sombasomba i ma baen. si Omboru Sihotang dohot angka namborunami. Mauliate ma lambok pusu do dohononnami tu hamuna saluhutna pomparan ni namborunami na gabe i. Di las ni rohamuna gabe dohot las rohanami dibahen hamu. Di na manortor hami tulang Mataniari Binsar Sihotang di pogu ni alamanmuna, dohononnami ma antong, asa di hutur dangkadangka, angka dengdeng ebeng-ebeng, manortor hami tulang Mataniari Binsar Sihotang, dipambahen hamu las rohanami, tangannami hepeng. I ma tutu. Anggiat ma antong asi roha ni Amanta na martua Debata i, malosi ma angka na denggan na binahenmuna i, asa dohononnami ma antong, bagot na marhalto ma niagatan i dung marmeam. Horas ma hami tulang na manjalo. Tibu ma singkat ni pasupasuon ni Tuhanta di hamu na mangalean. I ma tutu. Anggiat ma antong tu joloan ni ari on dapotmuna angka pasupasu. Molo nangkok hamu tu dolok dapotmuna angka bangga na lomak. Tuat hamu tu toruan dapotmuna mual na tio. Di pardalanan hamuna songon jadi mahua. Di angka parsikolaan sude dapot angka ilmu parbinotoan di angka ianakhonta. Alani i asi ma